Сәлем, көп құтылар, судырат нелем назарын. Өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі. Гәкку топтен назарларында. Гамма шешіп, жеңілдеп қалдыңдар ма? Шығыс Қазақстандықтар кәдімістей күштімісі дейді. Ендіше көтеріңгі көңілкеймен бастаймыз. Алдымен үміткерлерге тоқталайық. Оның алғашқысы хайптың атасын жасаған рэпер Аша мен оның күйеуі Арман. Дуэт «Ау жаным көтер бізді» дей. Егер атамыш туындыны ау жатса, лайктарды баса қойыңдар. Неге-неге ау жан, қасымда қалмадым, мәңгілік жанымда. Боламын деп едің алдадың, жайдарлы күндерім, жұлдызды күндерім. Күндерімге өзбей өзімді іздедім. Ау жан, қасымда қалмадың, мәңгілік боламын. Сезгенім жалғаным, жайдарлы күндерім, жұлдызды күндерім. Күндерімді өзбей өзіңді іздедім мен, іздедім мен. Екінші үміткер жұлдызсыз Айқын, бірақ Аделямен бірге. Ойбай, ол кім тағы деп шошып кеттің бе? Уайымдама, араларында ештеңе жоқ, жай ғана дуэт айтқан ғой. Бейнебаян ұнаса түнімен ұйықтамай дауыс бер. Шерімізді ашқан Аянат. Арулар тұрмысқа шығатын болса, кию жігітке қиын болайын деп тұр екен, е? Екі бірдей ененің алдынан өту оңай емес. Ақназ, мен тұрмысқа берем десе, Алла ханым. Мен берем. Дейтін шығар. Бірақ әлі ол күн алыстау, сондықтан тоқтамай, дауыс бере беріңдер. Қазақтың хай-файы Алар бүгінде сол 9-шы орнында. Бейнебаянда айдын жанып тұрған Дубайда бастан қыстық бас киім киіп алыпты. Терлемедің бе? Басыңда ясай шайналайын. Құрттады ғой, айтпақша. Аларға қашан дауыс бересіңдер, көтеріңдерші. Осындаймын, сенің ұрқан сөзіңе қосылмаймын. Сегізінші орында ел мақтанышы Димаш Құдайберген. Әншінің аққуы бүркітін тауып алыпты. Эх, ол қыз қайдан білсін, аққудың тек аққумен бірге жарасатынын, е? Мәс саған, маған да көктем әсер етейін депті ғой. Осы жерден тоқтай қояйын, одан да бейнебаянды тамашала. Аққуым аяулым арманы, арманған таңдары. Сезімдерді жанымды әнімді арнадың, төзіне сен алмадың. Мөлдір жақтың қалғанын көзімдегі. Елі 7-ші орында Түркістан облысының тұрғыны Қайрат Түнтеков. Соңғы кездері жоғары көтерілмей жатыр. Не болды, достар? Тіпті мына нәрседе әсер етпей жатыр ма? Қайрат ерін жүртейдуді инстадағы қыздардан үйренген. Жарайсың, тағын үйренді. Оны келесі аптада айтып берер.
Жорынға бүгін Асхат Жалғабай жайғасты әнші кюпоп орындаушыларының қылығын қайталағысы келген. Алайда онысынан ештеңе шықпады не ғой, әлде де дайындалыш, сол кезде бәлкім біріншіге көтерілер ма едің? Бәрі көргенмен жүрегің қалады, сен жыл сөздерің жанымда болады, еркелейсің күлімдеп маған қылығым мен жаулаған. Сенсің күнім, сенсіз түнім, өтпейді құлағыма естілмесе үнің. Ендігі жаным бірге терейік бақыт гүлім. Менімен сен, менімен бір болатынымызды кім білген о. Ендігі мен қалаймын болғаныңды маған жарым. Мен саған сенем болашақты өзіңнен зор үмітім бар. Лүппілі жүрегім сені менен болса сөзсіз бақытты болам. Алла алла жаным сен деп атты таңым. Қайдасың ғашығым дауысыңды сағындым. Шеруіміздің бел ортасында Сиси Тай. Әдемі машина мен полиция машинасының бұл әнге қандай қатысы бар? А. Әдемілік үшін, Б. Астарлы шындық жатыр, В. Мен қайдан білейін, Г. Спонсор көкелерінің көлігі. Ал дұрыс жауабын тауып көріңдер. Сезімдер көз жауын алады. Артур болса әкелі емес, сосын оны ер адам кимейді. Айтпақшы, осы ән шыққалы көшеде сәукеле келген қызды көрмедік. Сендерге Рай мен Артур ергіп айтып жүр ма? Кезеңдер, содан кейін бүгінгі 4-ші орыннан жоғары көтеріңдер. Кімдер екен, сендерді тең екен, қазақ қыздарын біруге теңеу қатер екен. Үндер екен, біздерді үңілдірген, ең әдемі анамның шайқағандағы үмекен. Анамның үні екен жарасады өзіңе. Басыңдағы сәукеле қанша ақын қосқан әніне. Қалаулайым қалала күлай. Қалаулайым қалала күлай. Қалаулайым қалала күлай. Үшінші орында әдеттегідей Зируза мен Алар. Әннің аты тағы да, бірақ бейнебаян мажор деп аталады, өйткені мұнда айдын бай ғой. Сосын ана Бентли испанфтыкау номері есіп деп тұр ғой. Достар, осындай няшка туындыға неге лайк баспай жатырсыңдар? Қане, көтеріңдерші. Мен тағы да сені Тақтың тұрақты тұрғындары EQ. Бұл орынға әзірге ешкім барғысы келмей жүр. Шамасы қардың ызғары бар деп қорқып жүрген шығар. Бірақ суытып қойған мына екі жігіттің өздері ғой. Сондықтан орын ауыстырып кішкене екіншіні жылытыңдаршы. Әйтпесе обал болды. Өртіңнен барамын.
жүрегімді менің мұстап жолдайды дөменің құздан түнімен жауған қар тоңдады ызғары бар сез жүрегімді менің мұстап жолдайды дөменің құздан сүндіріп алған сезімді қайтадан жақ өрте мұңды қайтаршы ертегімді алтын тақта кім екенін айтпас бұрын өткенге көз жүгіртейік. Оныншы орында Аян Мат. Терлеп жүрген алар тоғызда. Сегізде аққуынсыз қалған Димаш. Ерін үшір деген қайрат жетіде. Алтыда дайындықты қажет ететін Асхат. Алло, алло, жаным. Солдан оңға жүрген Сиситай бесте. Төртіншіде сәукеле келген Артур мен Әппақ Райым. Няшкалар Алар мен Зируза үшінші. Мен тағы да сені ойлаймын. Мен тағы да сені аңсаймын. Екіншіде тонған Икю. Мен жауған қар, тоңдырды ызғары бар. Сез жүрегімді менің мұстап, жолдайды менің құздан. Түнімен жауған қар. Үздіктердің үздігі 91. Кеудемде толқын айналамда. Кеудемде толқын емес, ваннада су ғой, жұтып қойғансың. Айтпақшы, Зак өзінің партиясын жазып жатқанда біреу жыртып тастады, сол үшін мынау тыныштық деп аталады деп айта салған. Айтпесе білесіңдер ғой, оның ауыз жабылмайтын. А, жігіттер, кезекті алтындарың құтты болсын. Аптада әншілер осылайша жайғасты, келер апта қалай өзгеретіні белгісіз. Ал егер бүгінгі шешімен келіспесең, кәдімгідей бұлданы отырсаң тіпті жылағың келсе, онда оны өзгер. Ол үшін біздің телеграмда парақшамызға жазылып, дауыс бер. Көп талас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі Гәкку топ 10 осымен тәмам. Көріскенше.